And off. Oscuro está, queda claro, hay. Kaba escuricieta, men. Nakikita na first part del IFM Live Radio Drama. Mujer, Me one girl. aquel puede yo habla alegre afuera, I can tell that I'm happy outside. pero triste adentro. Dog very sad inside. Como Nambre. pero maskin pakilaya, Dog even though alegre yo. I'm happy. Kay tiene yo magauban, I have the white hair. white hair. Uban. Kuno nga ni uban. White hair man si. Kay talipirmi kumigo, There is always to me. maskin donde man yo ay anda. Even Dondoyano, I will go where? Tali siyempre sila. There to me. Ay, ay, sorry God, miss. Kusay gayot si. Hindi man gayot tamira si Donde tapasa. Sorry gayot. Dispensa to gumigo. Sige, bye. Makatamat. Bin ancho man erel camino. Aish! Imbierno naman. Imbierna aga-aga sila. Nako sa pa sa idol. In what passing idol, Ya salió imbierna. I go outside hibernation. Como Ha! I sign this way roses. Hoy, kosa man daw, do kara imbier naman to aura. Porque man, do akal man to kara Biyernes Santo. Ay, bien vale era de mi día. Ya queda lang malo por causa con el hombre de nante. Ay, Ah, por eso ta pide gat yo grande sorry. Nako siya pwede asinante. O, kosa man, tapi di manggali sorry, o, kosa man aura, accept taya. I'm sorry manggali. Kosa man. Yang bringkahan sila na por causa na rato. Jutay kal rato niya pasaga. Si Bugi tas sakit imbijal kamisa oh. Ah, imitere contigo dinner. Si okay lang contigo. Okay. Wow. Okay man tayo. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Buena lang gani idol. Very good idol. Kaya en buenamente el andanza Falling it's a good and the nation. del caminada de amon. Fabcon of walking of us. Kusa? Fabcom of walking of us. Ali concerses, Popcom? Otro que lagi que el kuma tasiw aloroso ko na yung Ah, oh. Popcorn tamen. Fabcon. Oo. Time passing. Where Thank you ah, kay ya benito pensaba yun dito abuya. Hindi man tamin niya ang sina. Siyempre, ya imbita to. Ya imbita to. Umalin tamin si hindi yo bene. Ah, sige ah. Come na to alio. Thank In order you. to si cosa tu kere. Wow, Pero mayaman. el limit hasta 1 lang 80. Kuripot man dele. Imbita imbita man. Na, bueno ka lang 80. Kasi uban 20 lang. It all you can pase. Ito look at. It all you can 80. Ay, may lang irayo anda. Ya kami lang yung nakasa. Sino ga it all you can 80? Chene, kar chene pase contigo que man invierna. ¿Por qué man? Chene invierna. ¿Por qué man? Sa bakil, idol babae aquel. Invierno siya, ara? Invierna, de aquel día junto kami. Kay kamo lang tres na KCC. Hindi, invierna le. Hindi, aquel ya chene ala. ¿Por qué queda? No hay mankel. No may sasabi? Ha? No may sasabi? O to pa admit kay mali, pero hindi mankel dat abla kayo kay sina wa. Ken mangkel? Ano sabi? No yung sasabi? Siya sabi yun siya, siga lang eh. All alone. Después kami anda come idol. After we eat, idol. Ya pasa el cuanto meses, The months passing. ya habla yo con él el verdad. I tell the truth. Kay iyo, chenea yo anak, Following me, I have the son. single mom yo. I'm single. Mom. Donde necesite con él admiti este. Don Doyano, you need to go to hospital. Donde necesite con este admiti? Don Doyano, you need to go to hospital. Pero, Dog, ya salió sobre espantado. I go outside over shocking. Como? Ha? Kaya accepta lang leg. Falling, he accept El cosa yo chene. the what I have. All alone with just the beat of my heart. People all around, but I don't hear a sound. Camille. Pwede ba contigo enamora? Pero sabi to, di mio sitwasyon, di ba? Sí, sabi yo, preparo yo se acepta. Sabi tiene tu un trophy, pero cáese. Si ese tu kere, si kere, habla tu, mankel tu kumingo, oh. El de verasan. De verasan tama contigo. Con todo mi corazón, tama contigo. Hasta el bata ko sa totase ay ama pa yung mas. Si ama to di mio anak, dali contigo el di mio permiso para man ligaw kumigo. Pero Ha? si hindi, Palabra na. Tadali to kumigar permiso. syempre, tamira man tamin nyo, buen gente tu. Ya dale yo el permiso, idol. I give the permit, idol. Ya queda kami dos. We become two. Bonito el andanza. It's very good the andandation Y lleno de alegría. and full of toothpaste. Toothpaste. Happy. Otro es ara. Eh, kasi el subject na happy is happy. That's why I use happy, not happiness in Tumaga. Wow. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody. Ya pasa idol el un año. The years passing. Como Lunan niyo yung manggali, no? ya tiene que cosa ya pasa. We have what is passing by. Ya sale también yo asustado. I go outside shocking again. Cuando un día When one day Kanya Camille. Uraya. Arquiteto de tu ropa. Vamos. Kyle! Ah! Okay, Kyle! Hinahina ng Kyle. Pwede, Kyle. Palos eh. Ay! I still remember. Kyle, diyan yung contigo ko sa abla. Cosa era que Camil? Preñada yo. Ha? Preñada yo, preñada to. Ha? Si kusa... Kuberasan ba yung kaya uwi? Oo, aralan nyo eh, sabi. Nante, ang pregnancy Hindi se pwede! test yo. Kyle. Kyle, ito el tata. Hindi se pwede. Hindi se. Porque to ansina. Nay, paralya yo! Porque to ansina. Hindi se pwede! Usaga ay pasa. Amukel. Ele lang manyamete, hindi daw di suyo. Porque ka atsinan-sina, no? Pero sabi kita na second part. No. De la IFM Live Radio Drama. Man na commercial break kita un ratito, después dale kita el resulta del Diaton Suertres de a las 11. Lo mismo el Diaton STL Suertre de a las 11. Ay, on the dot, a las 11.03 mga idol. IFM Live Radio Drama Part 2 na birada kipa syempre na IFM. 96.3 Music and News. May na kami mga bata-bata, no? Bula ya, bula. Ulit, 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 ulit. Aki syempre na! 96.3 Music and News Basic Off.